Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer de Participe perfect oder de Participe passé. Net einfach. Da kucke mer eis dat mol un. Voilà, Dir fannt dat och op grammaire.lu an d'Übungen dozou fannt der op exercice.lu. Dann ënnerscheede mer tëscht de reegelméissege Verben an den onreegelméissege Verben. Bei de reegelméissege Verben, do braucht der just de ge ze huelen, Verbstamm an den t. Huelt d'Verb bauen, si hunn en Haus gebaut. Sichen, du hues däi Kand ge Sicht. Also, dat ass relativ einfach. Bei den onreegelméissege Verben, do gëtt d'Saach vill, vill méi komplizéiert. Firwat? Verschidde Forme si méiglech. Opgepasst op d'Vokalverännerungen. Zum Beispill ouni t, liesen, du hues d'Zeitung net gelies, briechen, si huet de Stull gebrach. Hei liesen hutt der de g, mee keen t. Briechen, do hutt der hei d'Vokalverännerung plus de g, mee dir hutt keen t. An dann hutt der och nach d'Méiglechkeet ouni g, wéi zum Beispill beim Verb fannen, Hien huet keng Léift fonnt. Do hutt der hei den t, dir hutt eng Vokalverännerung, mee dir hutt kee g. An dann hutt der och nach d'Méiglechkeet ouni ge an ouni t, zum Beispill beim Verb verstoen, D'Politiker hu mech ni verstan. Jo, net evident also. D'Verben, déi op éieren ophalen, kréie kee ge am Partizip Perfekt. Dat ass eng kleng Hëllef. Zum Beispill invitéieren, hatt huet mech net invitéiert, do gesitt der kee ge virdrun. Studéiert, hien huet Droit studéiert, do gesitt der och kee ge virum s. Opgepasst, mat ge, dat ass d'Verb léieren, well hei ass d'léiere den éieren och net um Schluss, mee am Stamm vum Verb. Hatt huet näischt geléiert, do hutt der erëm de ge an den t. Dann zesummegesate Verbe mat engem Präfix kréie kee ge am Partizip Perfekt. Besichen, dat ass en zesummegesatent Verb, do hutt der sichen an dir hutt de Präfix be. Präfix, dat heescht, dat ass ontrennbar, dat bleift fix. Hien huet eis besicht, do ass kee ge. Erzielen, d'selwecht, och hei, dat ass ontrennbar, also hei hien oder hatt huet eis e Witz erzielt, do hutt der hei den t, awer kee ge virdrun. Bei trennbare Verbe gëtt d'Verbpartikel un de Partizip Perfekt vum Basisverb gehaangen. Beispill, fänken, an dann huele mer, ech hunn eng Méck gefaang, okay, an dann huele mer ufänken, dat ass also en trennbart Verb, hien huet de Cours ugefaang, do gesitt der de ge, dee kënnt einfach dotëscht. Halen, hatt huet säi Buch gehal, ophalen, hien huet no enger Stonn opgehal. Dat heescht, de ge kënnt hei hannert d'Verbpartikel. D'Verb maachen huet e puer Forme fir de Partizip Perfekt. Ech hunn dat gemaacht, gemaach, gema, gemat, gemeet. Wahnsinn. Opgepasst op d'Variatioune bei Verben, déi e Partizip Perfekt op uecht hunn, zum Beispill bréngen, bruecht oder bruet, hien huet mer d'Zeitung bruecht oder bruet, denken, hien huet geduecht, geduet, leeën, Hien huet dat dohi geluecht oder geluet. Dir hutt dat och bei vläicht oder vläit, déi zwee déi ginn. De Passiv besteet aus ginn oder kréien plus Partizip Perfekt. Och do hutt der erëm e Partizip Perfekt, also net nëmme beim Passé composé. Den Auto gëtt vum Mecanicien gefléckt. Ech kréien d'Hoer geschwë geschnidden. Ja, dat hei ass d'Verb flécken an dat hei ass d'Verb schneiden. De Partizip Perfekt kann och als attributiivt Adjektiv agesat ginn, d'Associatioun vun de geschloene Fraen. Dat ass d'Verb schloen, geschloen an da gëtt et. en attributiivt Adjektiv oder am Franséischen nennt een dat en Adjectif épithète, dat heescht et ass virum Substantiv. Sou, dann hu mer nach e klengen Exercice. Drénken, Ech hu gëschter näischt gedrénkt. Nee, gedronk. Fléien, hei mam Hëllefsverb sinn, well et ass eng Beweegung. Ech si gëschter op Paräis gefléit. Nee, geflunn. Zerstéieren, dat ass en Trick, do hutt der hei d'Endung éieren an da wësst der, hei do kënnt kee g, mee just en t. De Bagger huet alles zerstéiert. Voilà. A stierwen, Changement d'état, säi Papp ass, an dat ass d'Verb stierwen, ass 2014 gestuerwen, seet een esou, jo, gestuerwen, säi Papp ass 2014 gestuerwen. An hei ënne riets hutt der de bloe Knäppchen. A wann ech op dee bloe Knäppche klicken, da weist e mer, ob alles richteg ass oder ob e Feeler do steet. Paff, 't ass alles richteg, fantastesch, wonnerschéin. Dir fannt natierlech nach aner Exercicer iwwer de Passé composé Nummer 1, Nummer 2. Also ech hunn eng ganz Rei Exercicer gemaach fir de Passé composé, well dat ass wierklech net einfach. An déi fannt der all op menger Internetsäit exercice.lu an d'Theorie, déi mer elo grad hei gesinn hunn, déi fannt der och op grammaire.lu. Voilà, dir léif Leit, da ginn ech erëm zeréck an den Haaptmenü. Dat war et dann och schonn erëm fir haut. Ech weisen iech nach meng Kontaktadressen, exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op YouTube an déi Bicher mat deenen ech déi Sendungen hei preparéieren, dat sinn haaptsächlech d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch an och 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Ech wënschen iech nach e schéinen Owend, ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet an wee weess, hoffentlech bis geschwënn eng Kéier. Au revoir.